W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Maryjo i Józefie, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O chwalebny Patriarcho, święty Józefie, z pokorą upadam przed Tobą. Z wielką czcią oddaję się pod Twą przemożną opiekę i proszę cały dwór niebieski, aby był przy mnie. Zobowiązuję się do najszczerszej wiary i pobożności oraz przyrzekam czynić wszystko to, co jest w mojej mocy, aby Cię czcić przez całe życie i okazywać Ci miłość. Dopomóż mi w tym, święty Józefie. Bądź przy mnie teraz oraz wyjednaj mi łaskę odejścia z tego świata, podobnie jak Ty, w objęciach Jezusa i Maryi, abym mógł pewnego dnia razem z Tobą osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Chwalebny Patriarcho święty Józefie, z pobożnym oddaniem i sercem przepełnionym miłością, zanoszę tę szczerą modlitwę do Twoich stóp i rozmyślam nad Twoimi licznymi cnotami. Potężny Patriarcho, jak w Starym Testamencie Józef, syn Jakuba, wypełniał wolę Boga, tak Ty podążasz Jego drogą w Nowym Testamencie. Opromienia Cię nie tylko wspaniałe światło boskiego słońca, lecz także łagodne światło mistycznego księżyca, Maryi. Jakub wyruszył w drogę do Egiptu, aby zobaczyć swego syna Józefa, który został rządcą w Egipcie. Za przykładem ojca podążyli wszyscy jego synowie. Niewypowiedzianie piękniejszym jest jednak przykład Jezusa i Maryi, którzy otaczali Ciebie wielkim szacunkiem i oddaniem. Z wielką przetoczcią i ufnością pragniemy zwracać się do Ciebie we wszystkich naszych potrzebach, tak doczesnych, jak i duchowych, pewni, że Twój Syn, który zawsze był Ci posłuszny na ziemi, wysłucha Cię także w niebie. I tak jak Józef, syn Jakuba, nie odepchnął swoich winnych braci, lecz pełen miłości ich przygarnął, ochronił i uratował przed głodem i śmiercią, tak i Ty, o święty Józefie, nie pozostań obojętnym na moje modlitwy. Poprzez Twoje wstawiennictwo uproś mi tę łaskę, aby Bóg nie pozostawiał mnie samego na tym padole łez, lecz zawsze zaliczał do tych, którzy w życiu i w chwili śmierci są nieustannie ogarnięci płaszczem Twej przemożnej opieki. Bądź pozdrowiony, święty Józefie, któremu powierzono bezcenne skarby nieba i ziemi. Bądź pozdrowiony, przybrany Ojcze tego, który karmi wszystkie stworzenia świata. Ty bowiem po Maryi, spośród świętych, jesteś godzien naszej największej czci i miłości, bo zostałeś wybrany do najwyższej godności wychowywania, karmienia, a nawet trzymania na rękach Mesjasza, którego tak wielu królów i proroków pragnęło choćby tylko zobaczyć. O święty Józefie, ratuj moją duszę i wyproś mi u miłosiernego Boga tę łaskę, o którą pokornie proszę. Uproś także dla dusz czyśćcowych ulgę w ich cierpieniu. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, Kościół czci Ciebie jako swego patrona, opiekuna i obrońcę. Spośród wszystkich świętych wołam do Ciebie, najpotężniejszego opiekuna słabych i potrzebujących pomocy. I po tysiąckroć wysławiam łaskawość Twego serca, które zawsze gotowe jest nieść pomoc wszystkim potrzebującym. Do Ciebie, święty Józefie, zwracają się wdowy i sieroty, opuszczeni, zasmuceni i potrzebujący na całej ziemi. Nie ma takiej boleści, troski czy potrzeby, wobec których pozostałbyś obojętny. Mój najdroższy opiekunie w niebie, którego Bóg obdarzył szczególnymi łaskami, uciekam się do Ciebie, przedstawiając Ci moją prośbę. Uproś mi tę łaskę, o którą Cię gorąco proszę. Również Wy, wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące, błagajcie świętego Józefa o wstawiennictwo za mną. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij, o najczystszy oblubieńcze Maryi, o mój najmilszy opiekunie, Józefie Święty, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, wzywając Twej opieki, Twej pomocy błagając, pozostał bez pociechy. O pełen miłości, święty Józefie, Ty znasz moje potrzeby i pragnienia. Posłuszny nauczaniu świętej Teresy, staję przed Tobą, o święty Józefie, i błagam o Twe przemożne wstawiennictwo w moich obecnych trudnościach. Święta Teresa, Twoja oddana czcicielka, powiedziała: biedni grzesznicy, bez względu na wielkość Waszych potrzeb, zwróćcie się o pomoc do świętego Józefa. Idźcie do Józefa ze szczerą pewnością i spokojem, że Wasze prośby będą wysłuchane. O święty Józefie, pocieszycielu zatroskanych, przyjdź mi z pomocą w moim utrapieniu i obejmij moją modlitwą także dusze czyśćcowe, aby dzięki niej mogły one wkrótce osiągnąć radość i świętość. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Ty, wywyższony święty, przez Twoje całkowite posłuszeństwo wobec Boga, miej litość nade mną. Przez Twoje święte i zasłużone życie, wysłuchaj mojego błagania. Przez Twoje umiłowane imię, pomóż mi. Przez łagodność i siłę Twojego serca, strzeż mnie. Przez Twoje święte łzy, umacniaj mnie. Przez siedem boleści Twoich, zlituj się nade mną. Przez siedem radości Twoich, pociesz moje serce. Od wszelkiego zła na ciele i duszy, uwolnij mnie. Z każdej biedy i nędzy,
wyratuj mnie. Wyproś dla mnie litościwie łaskę Bożą. Wyjednaj dla dusz, w czyśćcu cierpiących, szybkie wybawienie z ich cierpień. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, niezliczone są łaski, które otrzymali modlący się do Ciebie, chorzy, uciskani, cierpiący niesprawiedliwość, zdradzeni, opuszczeni. Wszyscy, którzy się oddali pod Twoją opiekę, uzyskali pomoc w swoich potrzebach. Święty Józefie, okaż się hojnym i łaskawym także dla mnie. Za to, pełen wdzięczności, zawsze będę Cię czcił. O chwalebny święty Józefie, mój opiekunie i wybawco dusz w czyśćcu cierpiących. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Boże i Ojcze wieczny w niebie, przez zasługi Twego Syna Jezusa i Jego Najświętszej Matki, błagam o udzielenie mi tej szczególnej łaski. W imię Jezusa i Maryi upadam przed Tobą i wielbię Cię w Twej cudownej obecności. Przyjmij, proszę, moje mocne postanowienie pozostania pod opieką żywiciela świętej rodziny, przez którego zanoszę do Ciebie błagania. Pobłogosław Boże w swej dobroci to święte nabożeństwo i wysłuchaj mej prośby. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, obroń Kościół Święty przed wszelkimi przeciwnościami i ukryj nas wszystkich pod płaszczem swej opieki. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał moją duszę uświęcić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał moje serce miłością rozpalić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał mój rozum oświecić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał moją wolę wzmocnić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał moje myśli oczyścić. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał moimi uczuciami sterować. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał moimi życzeniami kierować. Święty Józefie, uproś Jezusa, aby zechciał moje uczynki błogosławić. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę, abym Twe cnoty naśladował. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę pokornego serca i ducha. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę, łagodności i dobroci serca. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę pokoju w mym sercu. Święty Józefie,
wybłagaj mi u Jezusa łaskę pobożności i bojaźni Bożej. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę dążenia do doskonałości. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę czystości serca. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę cierpliwości w próbie i cierpieniu. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę łagodności charakteru. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę poznawania wiecznych prawd. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę rozróżniania duchów. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę wytrwałości w czynieniu dobra. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę męstwa w niesieniu krzyża. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę uwolnienia się od przywiązania do rzeczy światowych. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę tęsknoty za niebem. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę siły, abym unikał wszelkich okazji do grzechu. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę woli, wiernego wytrwania w wierze, aż do końca. Święty Józefie, wybłagaj mi u Jezusa łaskę dobrej śmierci. Święty Józefie, nie pozwól mi nigdy oddalić się od Ciebie. Święty Józefie, spraw, aby moje serce nigdy nie przestało Cię kochać, a moje usta Ciebie chwalić. Święty Józefie, pozwól mi być Twym przybranym dzieckiem. Święty Józefie, pomóż mi kochać Jezusa tak, jak Ty Go kochałeś. Święty Józefie, nie opuszczaj mnie nigdy, a zwłaszcza w godzinie śmierci. Jezu, Mario i Józefie, poświęcam Wam moje serce i moją duszę. Jezu, Mario i Józefie, oświecajcie mnie, pomagajcie mi, ratujcie mnie. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pomnij o najczystsze oblubieńcze błogosławionej Dziewicy Maryi, mój najmilszy opiekunie, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby ktokolwiek, kto ucieka się pod Twoją opiekę i błaga o Twą pomoc, pozostał bez pociechy. Tą ufnością ożywiony przychodzę do Ciebie. Nie odrzucaj mojej modlitwy, przybrany Ojcze Odkupiciela, ale racz ją przyjąć łaskawie i wysłuchać. Amen. Chwalebny święty Józefie, oblubieńczy Najświętszej Dziewicy Maryi, Dziewiczy Opiekunie Jezusa, nie zapomnij o mnie i czuwaj nade mną. Nauczy mnie kroczyć drogą prowadzącą do świętości. Wejrzyj na moje modlitwy i otaczaj mnie zawsze swoją ojcowską opieką. Usuń wszystkie przeszkody i trudności stojące na drodze mojej modlitwy i spraw, niech wysłuchanie mej prośby będzie na większą chwałę Bożą i dla mojego zbawienia. W dowód mojej ogromnej wdzięczności obiecuję głosić Twoją chwałę i dziękować Bogu za udzielenie Ci tak wielkiej mocy pośrednictwa, zarówno w niebie, jak i na ziemi. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadzieją chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwalebny Patriarcho, Święty Józefie, Ciebie Bóg wybrał jako głowę i opiekuna Najświętszej Rodziny. Proszę Cię, byś osłaniał mnie zawsze płaszczem swej opieki. Wybieram Cię dziś na mojego Ojca, orędownika, towarzysza i opiekuna. Błagam, abyś mnie przyjął pod swoją opiekę. Wszystko, czym jestem i co posiadam, moje całe życie i moją śmierć. Wejrzyj na mnie jako swe dziecko i broń mnie od zasadzek nieprzyjaciół widzialnych i niewidzialnych. Wspomagaj mnie w każdej potrzebie. Pocieszaj w gorzkich cierpieniach, a szczególnie bądź przy mnie w godzinie walki śmiertelnej. Wstawiaj się za mną do boskiego Odkupiciela, którego jako dziecię mogłeś tulić w swych ramionach, oraz do Najświętszej Dziewicy Maryi, Twej najczystszej oblubienicy. Udziel mi tych łask, które doprowadzą mnie do wiecznego zbawienia. Zalicz mnie do grona Twych czcicieli, ponieważ chcę słuchać Twoich rad i być wdzięcznym za Twą pomoc i wsparcie. Amen. O święty Józefie, niewinny i czysty, pozwól mi być Twym dzieckiem. Zachowaj mnie czystym na ciele i duszy, abym pozostawał w stanie łaski Bożej. O święty Józefie, opiekunie, oblubieńcze Najświętszej Maryi Panny, bądź moim przewodnikiem i doradcą
pomóż mi pozostać wiernym Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. O święty Józefie, żywicielu Jezusa Chrystusa i oblubieńcze Najświętszej Maryi Panny, módl się za nami i za wszystkimi umierającymi dzisiejszego dnia i dzisiejszej nocy. Amen.